Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí eke aijja añárar Rohingyar bóinain ókkolálla bóliyoré, Rohingya maiyafuaindólla bóliyoré dase hás gorí añí video gorídde. Toi fottí eggúa Rohingyar maiyafuaindór hañsé dase video foóñsai diyó. Kiyén hoilé, bicí bicí Rohingyar maiyafuain ókkolór foto dase aijja Facebook ot de YouTube mazé dahá zar. Ziín besri maiyafuain íne dase bóinain íne bicí ocánti dase añárar foto gán eile gelgói yén hoiyóre. Toi morotfuainde dase ín tuillé. Foila cúrur mazé añí morotfuaindóre mana goijjóm de ki onorá endilla foto ín notuilló. Zodi ín zagar mazé onorár bóinaindór foto, onorár maa ókkolór foto ar zone tuillé onoráttu keén laibo? Buijjó niya? Hétolla bóliyoré dase onorá yían nogoijjó, yían gom no. Ar añí YouTube ottu keéngorí haçibó, Facebook ottu keéngorí haçibó hoiyóre duwá video goijjóm, aijja argúa Facebook or gúa daháiyum, YouTube or gúa añí amottu argúa goijjóm de. Toi fottí eggúa maiyafuaindór hañsé dase e video foóñsai diyó onorá. Toi foila cúrur mazé añí Facebook ottu onorár foto keéngorí haçibó yían dahái. Facebook ot góli, góli baade Facebook ottu dase honó eggúa añí topic giya goijjóm. Te eçé ekkán ciz kiyal rakíba de, Facebook or fottí post or kunattú eggúa endilla giya yían kuna yían táibo. So, yíantu so. Yar baade yíantu so. Yar baade yíantu so. Dekó de no ni? Te endilla asé. Te eçé bútore dóro añí foto yíanor ki goijjóm? Foto yían dóro eggúa Rohingya maiyafuaindór foto. Dóro añí delete goijjóm. Héen hoilé íbar mazé mariyum. Maille montor eçé report foto hoiyóre asé yá. Dekó de no niya? Íbar mazé mariba. Mari baade entú uoror ibáye no basíba, dui lombor gúaye no basíba, tin lombor gúa aiyóre basíba diya. I think it shouldn't be on Facebook hoódde ibá basíba diya. Maro íbat. Click goijjó montor, hodún aiccí. Héçe bútore zar foto zodi lenda funda gorí tuillé de óite gile uoror ibá click goríba. Zodi lenda funda no, ende oinno nizor foto tuillé lekin gom no lager. Héen óile e tin lombor ibá aiyóre mariba, "This humiliates me or someone I know." Ibá mariba. Te ibá maille endilla gorí aibo, maijjé. Te auto submit to Facebook lot faiyó de no niya, ibár mazé mariba. Yá Facebook or mazé foóñiccé goi tuáñr video ibá. Yá tuáñr giya yían, report yían. Te Facebook olaye ki goríbo, tuñí hoiyó de hotá loiyóre borabor zodi óiye de óite gile, foto yían ki gorí félaibo, Facebook olaye haçi félaibo. Zodi foto endilla yíanor zodi tuáñra 10 15 wá maincé zodi report goré de óite gile, 10 15 wá maincór ID ttu Facebook ottu zodi endilla gorí report goijjé de óite gile, automatically Facebook e ín ki gorí félaibo, haçi félaibo. Añí nize baade endilla zodi gom no lage de foto dekíle montor añí report gorí félai. Te report goríle montor haçi féli. Te yá eggúa asé, option arettú hoó asé so. Eggúa to ibá asé yá. No buzó? Ar eggúa ibá asé. Zodi edin wale ham no, gónta, 2 gónta, 3 gónta, edin baade baade fottí marat táikke automatic ki gorí félaibo, delete gorí félaibo. Zodi edin wale ham no, ar eggúa last ibá asé yá. Something else. Ibá mariba. Ibát maille montor, híbat mazé, ibát marileyó faribá, ibát marileyó faribá. Mani mut-mat uoror din uwát mazé zibát mariba mara faribá. Te añára uoror uwát mari sai. Maille montor ki aibo? Óde submit to Facebook aibo yá. Dekó niya? Te añára de already gorí félai di sóor uore, ehón goijjí de tálla bóli yíantu submitted idi aiye, dekó niya? Mani foóñsai di yían hoódde. Te zodi e sábba de amottu goille montor amottu aibo de. Toi yá yíantu start dahá de dekó de no niya? Te en óile onorá yá buzí faijjó, keéngorí óre de asé, Rohingyar maiyafuaindór fotóre de asé añára Facebook ottu basai fariyum hoódde hotá yían. Toi iín goijjó yían hoilé last e close ibá mari diyó yá. Mari dile bas endilla ói aái zaibói. Te yá Facebook or mazé ki ói giyói, message foóñiccé goi. Ta giyar eçé, Facebook or team or eçé. Ar Facebook or mazé fottí decór mazé uggúa uggúa team asé. Office asé Facebook ottu. Dóro Indiyat ekkán asé, Bangladecót asé, endilla Bormat asé, Malaysia, Saudi Arabot, American, ze decór kina dec Facebook or office ókkol asé, te office olaye review gorí baade ki goré? Delete gorí féle. Te étolla yián ekkán añárar Rohingyar maiyafuaindólla ekkán kúckobori, onorár foto zodi goltir sáte honíkiye tuille otóba honíkiye zani fúni tuille, honíkiye bodnami goríbolla tuille de óite gile, onoráttu bilkúl sinta gorá no foribó. Onoráttu Facebook or foto iín delete gorí félaibolla de asé, option asé. Te onorá yar age zainno de óite gileyó, oinno oinno no zane de ítarare zanai do, no zano de óite gile e video uwáttu onorá cíko. Toi fottí eggúa Rohingyar maiyafuar hañsé de asé, e video uwá foóñsai do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí eke.